Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ултӑ яла шыв илме пултарать. Куславккасем ейӗве хатӗрленеҫҫӗ. Суйлав йӗркине те, саккунсене те пӗлмелле. Республикӑра ҫитес суйлав сӑнавҫисене хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Ҫамрӑк тата хастар. Элӗк районӗнчи Ехремкасси ялӗсем клуба ҫамрӑк ертӳҫӗ килнӗренпе вӑл кӗрлесе тӑрать теҫҫӗ. Кӑҫал юр хулӑнӑшӗ те, шӑннӑ ҫӗрсийӗ те иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан чылай пысӑкрах. Ҫавӑнпа ейӳ йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарать. Куславкка район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ейӳ вӑхӑтӗнче 50 ҫул ӗнтӗ синкерлӗ лару-тӑру пулман. Апла пулин те ҫулсеренех инкек тухас пулсан шар курнисене васкаварлӑ вырнаҫтармалли тӑхӑр пункт йӗркелеҫҫӗ. Ятарлӑ 18 техника, шыв ҫийӗн илӗшмелли виҫӗ хатӗр, ҫӗре яхӑн ҫӑлавҫӑ яланах хатӗр тӑраҫҫӗ. Куславккасем ейӳ тапхӑрне мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Хӗвел ҫӳллӗрех те ҫӳллӗрех хӑпарма пуҫласан Аманник ялӗнче пурӑнакан Елена Лаврушкина кашни кун тӗп сакай алӑкне уҫса хупма пуҫлать. Шыв кӗме пуҫламан-ши? Ирсерен вӑл ҫак ыйтӑва мала кӑларать. Унта ҫемье ятарласа шӑвӑҫ витре вырнаҫтарнӑ. Витрене шыв тултарсанах ҫуртра васкаварлӑ ҫӗрулмие, пахча-ҫимӗҫе шӑтӑкран типӗ вырӑна кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Кашни ҫул ҫуркуннене хӑраса кӗтсе тӑратпӑр, кашни ҫул сыхланатпӑр. Тӗрӗслесех тӗп сакайне тӗрӗслесех пӑхса тӑратпӑр. Шыв тухасса тепӗр чухне март пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех шыв кӗме пуҫлать. Сыхланмасассӑн сакайӗнче мӗнпур япала пӗтӗмпе шыва кайма пултарать. Ейӳ вӑхӑтӗнче вара тӗп сакайӗнче метр, метр ҫурӑ таранах шыв хӑпарать. Уҫлани те пулӑшмасть. Тепӗр кунах шыв тулса ларать. Ҫавӑнпах ҫурт стенисем те кӑвакараҫҫӗ. Кунта ҫуллачченех кӑмака хутса пурӑнаҫҫӗ. Ҫу пуҫланичченех каса яратпӑр. Ӑшӑ сывлӑш тӑрататпӑр пӳртре. Ӑшӑ сывлӑш ямасассӑн пӳртре сывлӑш йывӑр пулать. Кантӑксене уҫса уҫӑлтаратпӑр. Ирхине те, каҫхине те уҫӑлтаратпӑр сывлӑш ҫӑмӑл сывлама хамӑра пултӑр тесессӗн. Ҫурт йӗри-тавра шыв каймалли ҫулсем те уҫаҫҫӗ. Пӗрех витене те ҫулсерен шыв кӗрет иккен. Ӗне ҫилли таран шывра пулнине те калать Елена Лаврушкина. Энӗш юханшыв ҫыранран тухсан лару-тӑру ҫивӗчленет. Куславкка районӗнче ҫулсеренех ҫуркунне ултӑ яла шыв илме пултарать. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ейӳ вӑхӑтӗнче 50 ҫул ӗнтӗ синкер лару-тӑру пулман. Апла пулин те ҫулсеренех районта инкек тухас пулсан шар курнисене васкаварлӑ вырнаҫтармалли тӑхӑр пункт йӗркелеҫҫӗ. Ятарлӑ 18 техника, шыв ҫийӗн ишмелли виҫӗ хатӗр, ҫӗре яхӑн ҫӑлавҫӑ яланах хатӗр тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Ырантан Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлав сӑнавҫисене хатӗрлеме вӗрентме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки паян республикӑри общество сӑнавҫисен штабӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта политика партийӗсен пайташӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал пур суйлав участокне те видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Бюллетеньсене пӑрахмалли стационарлӑ ешӗксемпе пӗрлех тимӗррине те лартаҫҫӗ. Унта малтанхи кун сасӑланӑ бюллетеньсене упрӗҫ. Сӑнавҫӑсен яваплӑхӗ пысӑк, вӗсен саккунсене пӗлмелле. Паянхи ларура эпир сӑнавҫӑсене мӗнле тӗрӗс вӗрентес пирки калаҫрӑмӑр. Сӑнавҫӑсем суйлав кунӗнче виҫӗ кун хушшинче саккуна пӑхӑнуллӑн суйлав иртсе кайтӑр пирки хӑйсен прависене тӗплӗн пӗлмелле. Ҫавӑн пирки сӳтсе ятӑмӑр. Паллах, ҫакӑн пек ӗҫлӗ калаҫусем малашне те пулни пире савӑнтарать. Хамӑр енчен эпир мӗнле ҫӗнӗлӗхсем саккунта пур, ҫавсем пирки каласа пама тӑрӑшатпӑр. Кандидатсем валли, партисем валли. Ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлесен ҫитес суйлав кунне саккуна пӑхӑнуллӑн ирттерме тӑрӑшатпӑр. Халӗ сӑнавҫӑсем валли мобильлӗ хушӑм хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем унта хӑйсен участокне кӗртсе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки пӗлтерме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑх палати паян суйлав вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсене пӗр ҫӗре пухакан карта тӑвассипе ӗҫлет. Суйлав тӗрӗс те пӗр кӑлтӑксӑр ирттӗр тесе республикӑри общество сӑнавҫисен штабӗнче тӑватӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Сасӑлав тапхӑрне тишкерекенсем, саккунпа паллаштаракансем, сӑнавҫӑсене хатӗрлесе вӗсен ӗҫне йӗркелесе пыракансем, сасӑлав пирки тӗрӗс те уҫҫӑн кӑтартса тӑракансем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Республикинчи культура ӗҫченӗсемшӗн паян икӗ хут уяв. Вӗсем професси уявне тата культура министерстви йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 1936 ҫулхи пуш уйӑхӗнче республикӑри халӑх комиссарӗсен канашӗ ҫумӗнче ӳнер ӗҫӗсен управленине туса хунӑ. Ҫак пулӑма халалланӑ савӑнӑҫлӑ уяв Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Культура ӗҫченӗсен професси уявне халалланӑ ӗҫ-пуҫ Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче пуҫланчӗ. Унта йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле тӗрлӗ вӑхӑтра министр пулнисем, культура учрежденийӗсен ертӳҫисем, культура ӗҫченӗсем, тӗпчевҫӗсем хутшӑнчӗҫ. Тытӑмра ҫивӗч ыйтусем сахал мар. Вӗсем паян е ӗнер кӑна сиксе тухман. Сирӗн пуян ӗҫ опычӗ вӗсене татса пама пулӑшмалла, терӗ Чӑваш Ен культура министрӗ Светлана Каликова ҫавра сӗтеле уҫнӑ май. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – кадрсем ҫитменни. Ялта клубра ӗҫлекен ҫынсем нумайрах пулмалла тесе шутлатпӑр. Вӗрентӳ организацисем тата нумайрах тӑрӑшса ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен творческий коллективсенче ҫынсем, ҫамрӑксем нумай кирлӗ. Кашни тапхӑрӑн хӑйӗн ҫитӗнӗвӗ, йывӑрлӑхӗ пулнӑ. Николай Медведев иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче культура министрӗн пӗрремӗш ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. 90-мӗш ҫулсен варринче ҫулсем питӗ укҫа енчен питӗ йывӑр пулса. Ну, пурпӗрех пуҫа усса ларман, укҫине тума тӑрӑшнӑ, ӗҫсем те туса ирттернӗ, тӗрлӗрен йышши республика шайӗнче те, Раҫҫей шайӗнчи проектсем туса ирттертӗмӗр. Поет село родное пулчӗ ҫавӑн пек. Вӑл кунта вара сакӑр регион килсе кунта. Вот как раз ӑна Акатуй вӑхӑтӗнче ирттертӗмӗр Труд стадионта. Пӗрлештернӗ хор пулчӗ чӗрлӗ юрларӑн чухне. Унтанпа вӑхӑт нумай иртрӗ. Культура тытӑмне халӗ патшалӑх ытларах тимлӗх уйӑрать. 2020 ҫулта кӑна ӑна аталантарма 4 миллиард тенке яхӑн тӑкакланӑ. Ку 2010-мӗш ҫулпа танлаштарсан 3 хут нумайрах. Пирӗн Шупашкар районӗнче те Кӑшавӑш библиотекине ҫӗнӗ питӗ чаплӑ туса хучӗҫ. Питӗ нумай халӑх килсе курчӗ унта. Хам та кайса курнӑ, питӗ чаплӑ, ҫӗнӗ, электронлӑ майпала нумай усӑ кураҫҫӗ. Нумай кӗнеке вулама ачасем килеҫҫӗ. Клубсем ҫӗкленеҫҫӗ, модельлӗ вулавӑшсем уҫаҫҫӗ. Ҫапах та ҫамрӑксем культура вучахне ӗҫлеме ӑнтӑлмаҫҫӗ. Ҫакӑ пӑшӑрхантарать те клуб тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫленӗ Ирина Беспаловӑна. Ҫамрӑксем пит васкасах килесшӗнех мар. Пӗрремӗш вӑл укҫа-тенкӗ, ӗҫ укҫи сахал. Иккӗмӗшӗ халӑх та питӗ мӗнрех ҫӳрет кӑштах хӑш-пӗр клубсенче. Клубӗсем кивӗрех, ҫавӑн пек клубсем те пур. Вӗсене ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Пачах та пурне те пӗр вӑхӑтрах туса пыма май ҫук. Ӗҫ укҫи ӳстерсен ҫамрӑксем ытларах килессе шанать культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫавах та хӑйӗн ӗҫне чунтан юратакансем ҫинче тытӑнса тӑрать культура тени. Ҫакӑн пек тӑрӑшуллӑ ҫынсем вара пирӗн чылайӑн. Вӗсен пысӑк йышне професси кунӗнче патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Культура аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисем хисеплӗ ятсене, орден-медале, тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Юрӑҫсемпе музыкантсен, артистсемпе музейҫӗсен ӗҫӗ ялан куҫ умӗнче. Ял клубӗ вара мӗнпе сывлать-ха паян? Ҫамрӑксене аталанма майсем ҫителӗклӗ-и? Ҫакна ман ӗҫтешсем Элӗк районӗнчи Ехремкасси ялӗнче тӗпчерӗҫ. Элӗк районӗнчи Ехремкасси культура ҫурчӗ ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансемшӗн пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли, пултарулӑха аталантармалли тӗп лапам. Сарпи пултарулӑх ушкӑнне ҫӳрекенсем акӑ ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Чапшӑн мар, юратнӑ кураканшӑн тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пултарулӑха аталантарма вара майсем кунта ҫителӗклӗ. 2020 ҫулта эпир ҫак культура ҫуртне модернизаци турӑмӑр. Халь унта ҫӗнӗ сцена тумӗ, костюмсем ҫӗнӗ, аппаратура ҫӗнӗ. Тата кунта питӗ хастар ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Библиотекӑра та хастар ҫынсем, клубра та хастар ҫынсем. Пире савӑнтарать культура ҫуртне ҫамрӑк специалистсем килни. Районта пирӗн 84 ҫын ӗҫлеҫ культура ҫурчӗсенче. Вӗсенчен 80 ҫине ӗнтӗ основной персонал тепӗр эпир. Ҫав юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем килме пуҫларӗҫ. Культура ҫуртне паян пӗчӗкренех юрлама-ташлама кӑмӑлланӑ 28 ҫулти Наталья Яковлева ертсе пырать. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑскер аслисемпе те, ачасемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Яланах мӗн те пулин ҫӗннине, кӑсӑклине шырама тӑрӑшать. Наталья Андреевна ӗҫлеме пуҫланӑранпа питӗ улшӑнусем нумай пулчӗҫ. Ҫак клуба эпир пурте, мӗнле калас, хаваспах ҫӳретпӗр. Унӑн илемлӗ кулли, унӑн ӑшӑ кӑмӑлӗ пире пурне те илӗртсе тӑрать. Вӑл хавхалантарнипе эпир хаваспах пурте клуба ҫӳретпӗр. Ҫынсемпе ӗҫлеме питӗ юрататӑп, чун парса ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫре чун парса ӗҫлемесен ӗҫ каймасть. Питӗ пултаруллӑ ҫынсам ҫӳреҫ пирӗн клуба, ачасам та, аслисам та. Пирӗн культура ҫурчӗ яланах кӗрлесе тӑрать, ачасам та яланах килсе тӑраҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ яланах, ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Кунта вырнаҫнӑ вулавӑш та культура ҫурчӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Кӗнеке вуласа ӑс-тӑна пуянлатнисӗр пуҫне шкул ачисем тавра пӗлӳ кӗтесӗнче ӗлӗк кил-тӗрӗшре усӑ курнӑ хатӗрсемпе паллашаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан чиккине чавакансен паттӑрлӑхне халалласа та кӗтес йӗркеленӗ. Халӗ кӗнеке кӑларма хатӗрленеҫҫӗ. Шашка-шахматла выляма кӑмӑллакансем те час-часах клуба пуҫтарӑнаҫҫӗ. Культура вучахӗнче тӑрӑшакан тараватлӑ та ӗҫчен специалистсем вара хӑйсенчен мӗн килнине туса халӑха пурӑнма, ӗҫлеме хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Александр Отяков. Ҫулсем иртсен те ачалӑх тӗнчипе пурӑнать вӑл, вӗсем валлиех тӑрӑшать. Сӑмах пултаруллӑ актер тата режиссер, Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Надежда Алферова пирки. Паян культура ӗҫченӗсен кунӗнче вӑл 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Надежда Алферова мӗн пӗчӗкрен театр пурнӑҫне туйса ҫитӗннӗ. Ашшӗпе амӑшӗ сцена ӑстисем пулнӑран ачалӑхне те вӑл кулиса хыҫӗнче ирттернӗ. Ҫакӑ ӑна малтан артист ӗҫӗпе паллашма, унтан алла илме пулӑшнӑ. Надежда Валентиновна кашни ҫамрӑк куракана тыткӑнлама пӗлет, унра асамлӑ вӑй хуҫаланать тейӗн. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл 500 ытла роль калӑпланӑ, 120 ытла спектакле хутшӑннӑ. Унӑн пултарулӑхӗ тепӗр чухне пӗчӗккисене кӑна мар, аслисене те тӗлӗнтерет. Кунта килтӗмӗр пӗрремӗш хут. Пире питӗ килӗшрӗ. Ачасене спектакль курма питӗ хавас, килӗшет. Ҫавӑнпа та кунта час-часах килетпӗр. Надежда Алферова ӑста режиссер та. 5 ҫула яхӑн ӗнтӗ вӑл ҫӳллӗ пуканесен «Надежда» театрӗнче ӳнер ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Хӑйӗн паха та пуян пӗлӗвне ҫамрӑк артистсемпе пайлать. Вӑл питӗ лайӑх ӑнлантарса парать, кӑтартать вӗҫ мӗн тумаллине. Ӑҫта тӑмалла, ӑҫта ташламалла, мӗнле ташламалла. Унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Ачасем те садикра пулнӑ чух питӗ юратаҫҫӗ ӑна, пурте уже пӗлеҫҫӗ ӑна, яланах чӗнеҫҫӗ ӑна. Юратнӑ ӗҫре чун киленӗҫне тупма пултарнӑ Надежда Валентиновна паян та сцена ҫинчи пурнӑҫпах кун кунлать. Малашне те ачасене асамлӑхпа савӑнӑҫ тӗнчине, юмаха илсе ҫитерес тесе ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Николай Скворцов. Телевизор, утюг, кофе пӗҫермелли хатӗр, электричество чейникӗ тата ытти те. Ҫакна пӗтӗмпех ҫак канмалли кунсенче туянма мар, выляса илме пулать. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен Гала-Март лавкка хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫавна май килекенсене пурне те кӑмӑллӑ парнесемпе савӑнтарать. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пулать. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пахалӑхлӑ тавара йӳнӗ хакпа туянас тесен пӗр шутласа тӑмасӑр Галамарт лавккана ҫул тытмалла. Кил валли те, дача валли те мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Кил ӑшшине упракансем чашӑк-тирӗкпе тирпей-илем кӗртмелли хатӗрсем суйлаҫҫӗ пулсан, арҫынсем хуҫалӑхра усӑ куракан хатӗр-хӗтӗрпе автомашина валли кирлӗ таварсем туянма пултараҫҫӗ. Ача-пӑчана теттесемпе шкул хатӗрӗсем илӗртеҫҫӗ. Сӑмах май, пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 11 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен кирек епле теттене те 39 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ та тарават сутуҫӑсем кашнинех сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ. Кунта хаксем те пысӑк мар, ассортимент питӗ килӗшет. Посудӑсем мана килӗшеҫҫӗ кунта илмешкӗн питӗ. Ачасем валли те хаклӑ мар. Канцтаварӗсем илетӗп кунта. Упӑшка машина валли илме килет кунта. Яланах ҫемьепе ҫӳретпӗр. Палӑртса хӑвармалла, ҫуралнӑ куна халалласа Галамарт лавккара ытти ятарлӑ акцисем те пулӗҫ. Пӗр тавар туянсан йӳнӗрех хакпа сутӑнакан тепӗр тавара пӗр тенкӗпех парса яраҫҫӗ. Сентресем ҫинчи хӗрлӗ хаксем те туянакансене савӑнтараҫҫӗ. Ҫӳлерех асӑннӑ акцисем Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи Волжский суту-илӳ центрӗнче тата Калинин урамӗнчи Мегамолта вырнаҫнӑ Галамарт лавккасенче иртеҫҫӗ. Вӗсенче ҫавӑн пекех телевизор тата ытти хаклӑ парнесем те выляса илме май килӗ.